Nijang Karbi Anglong arlo along JLG pu a-loan kipipon along inut Himanta Singha pu abangphu pen bang 200 sose arlosomar atum along pen JLG a-loan kachiktu atangka panglimdet pu alam ke keklang aphuthak pini Dongkamukam Police Outpost along lamhoi kipipon. Kedamtang 2019 aningkan ahut JLG pu a-loan bang 200 sose arlosopimar atum Langpi Bank along pen loan cho-enponlo. Bangso a-loan chiklo ejon along pen 970 atangka phongni aphong an bank along chitu nangji. Bangso ateng pen bangso a-loan ke-en atum an setame inut bank along sai klembang Himanta Singha arideng si pi pajirdun titilo. Bonta me non abangke chiklo ejon angbong pen phongni a-loan kitu atangka abangke bank along pidamdedet amatsi Himanta Singha pu abangphu chopanglimdetlo pu akoi pisi pini Dongkamukam Police Outpost along an lamhoi pidamlo. Labangso a-loan kacho-endun pen non lapuson akesung kachetong thunang aphuthak pherangke atum athengno nangpachinidun. Amat labangke rong vangpo. Mane monit pangrumlo he. Pangrum pen dak ta rong ta ejen inut chirilo. Pre monit latum pangrum pisi elong ahem he. Meeting do, meeting dolo. Dak than pari lo he kecheng ako ke. Amat nelitum abang ta to lapu chingthur han ponte nelitum ta loan cho-endunji. Kavedet atum po. Pujalo. Chingthur cheji mini. Amat non abangke solo kitu a-loan abangke. Abare hadak abangke netum abang achiklo ejon vangtubomlo, agent atum netum pen poisa ponbomlo. Seta non abangke bank pen kene nangli suroklo notice he. Hadak abang tu telang pujalo poisa abang la Himanta tong cho-etlo ne mate agent atum tong cho-etlo ne. Chinidetlo amat netum abangke non abangke poisa chelongle pu laso alam si dak thana an vangsi statement jo pinilo. Pini nai pilo he. FIR pinang FIR kok pilo he. Pini an abangke. 7000 ado, kisuman te 42, kisuman e 50, 52, lason thousand nanglerok. Tudet aphi ta. Are pini nanglitum dak thana vang pen dak police atum pen nanglitum aphan kopi alam si nangthandun? Non abangke thana vang pen pusa non abangke thang achuparai longle lang, non si statement ke-enlok le. So, nanglitum pen akar-i abangke alangliphan ne abang nangsi labangso tangka chituni pulo ma? Oh. Laso sar ha non hala FIR along te tok, son e toklo he. Nangri pinon. Ang parai ke. So poisa tangka abang nangpachipinon pu ajalo netum abangke. Jongsi nangchipipe pu ante nelitum abang tangko kaprek a-step ako he, ha en nangkok. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.